Nid air popeth Cymraeg melyn, ein coffi ar banner a teyrnas y delyn. Torau Megan Dau Jones ar radio, dyma pam mae mynyddu ein trigo. Hobi yw Cymraeg I pryfaid Bangor ar tap. Dechrau yn Mehefin ac mae climax yn yr haf. Hobi yw Cymraeg I pryfaid Bangor ar tap. Dechrau yn Mehefin ac mae climax yn yr haf. Dynes canol oed yn rolio yn y llaeth. Mae ei ffroc yn hedfan yn y gwynt efo'r pryfaid. Merched mor daclus mor dynau mor wyn, efo sedd fel brygau ei gwallau fel chwyn. Hobi yw Cymraeg I pryfaid Bangor ar tap. Dechrau yn Mehefin ac mae climax yn yr haf. Hobi yw Cymraeg I pryfaid Bangor ar tap. Dechrau yn Mehefin ac mae climax yn yr haf. I ddechrau mae'n dechrau efo yfed meddyliaeth. Yna mae'n mynd i'r radiaethau ac mi welais. Mae hobi yw Cymraeg I pryfaid Bangor ar tap. Dechrau yn Mehefin ac mae'r climax yn yr haf. Hobi yw Cymraeg I pryfaid Bangor ar tap. Dechrau yn Mehefin ac mae climax yn yr haf. Hobi yw Cymraeg I pryfaid Bangor ar tap. Dechrau yn Mehefin ac mae climax yn yr haf. Dyn ni'n cipio'r sîn Cymraeg mewn byd modern mewn grwpiau efo syniadau ail law. Ydy hynny'n cam ymlaen? Wedwch chi I mi.